Zan lam ah kihou a leh singtang. On lakhe dekho mo. Theilou. Chilou maw. Inn nuai chabi inn nung lam a lut thei dia chi ve ua. Inn sak lam a kihong de. Battery. Power bank ding. Charger chu ka tawi a maw. Oh. Sau. Nang pai tai ve, tung. Dia na ka sap tau hi. Dia na gate a ka om cha maw. Oh. Ang kal to ka chi a. A nuai lam a na kum suk leh chin nang poi lou ve. Oh. Na hih di bang na hih khit uleh, a nuai ah maw, a mun, chinga koi maw, mai bang te suk diu a. Bangla. Ki on mai te maw. muh vangam thupi. Lei a lungkham tate laitual lenna. Belamnou leh hinna singpal zou in. Awle, tuni la, tuni hun sunga, inn a lam het lou, kei mimal tak banga, Nu Chin Ngai Khan Ching in a, hon omlou san a, kou bang leh saptuam dangte va beh a, ka pai lai un a phone a hong ging leh, patau tak leh khawm hau sim mahmah leh, kinoh tututu na in ka hong tung ua. Himahleh tuni in a Toupa'n a, Nu Ching omlouhna tungtawn in a, a houpihna kitang a, hiai bang program bawl thei ding in a, a hon ompih a kipak mahmah mai a, tuni a, Nu Ching, it leh ngaihna, a nai a gamla, it leh ngaih, innsak inkhang, leh lawm leh khanvual, leh heutute tengteng, na vek un a, i Toupa Jesu Khrist min in a, kon a vaidawn ahi. Masa in a Pathian thu i na ngai ding. Toupa hong paina ding thu, saulou, Pathian thu i na ngai ding. Himahleh unaute aw, midang lametna himhim neilou a, neilou ban a, na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei uhi. Jesu a si a thou nawn ta chih na gingta ua. Huchibangin Jesu a ihmu khinsate Pathian in amah toh a hon tonpih ding ahi. Hiai Toupa thu na kiang uah ka gen uhi. Eite Toupa hong pai a i pha hing dam a na om laiten, ihmu khinsate i makhelh kei hial ding hi chih Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pen kulging toh, van a kipan a hong pai suk ding ahi. Huan Khrist a sisate a thou masa phot ding uhi. Huai khit chiangin, eite hing dam a na om laite, huihkua ah Toupa tuak dingin, amau toh meilak ah laktou in i om ding ua, huchiin tangtawnin Toupa kiangah i om ding uhi. Hiai thu, huaiziakin, hiai thute in kikhamuan tuah chiat un. A thu i sim, i tam chiat ah Toupa'n hon vualzawl sak hen aw. Thumna i nei ding. Ka it ka ngaih mahmah uh Nu Ngai Khan Ching, leitung gim gentheihna mangbat haksatnate thuak nawnlou dingin hun bangtan hiam a kipat in a, hiai bang haksatna toh kisai in a, a pasal, a ta a tute leh inkuanpite'n theihtawp suah a kep nung un, aw nangma'n a thuak ding hi na sa nawn kei a, den zek mahmah Toupa Pathian, tawldam ta ding a hinna na na laksak tak man. Hallelujah, Toupa na min kon phat ua, hiai kipahthu ka hon gen zaw uh ahi. Toupa Pathian, hiai hun sungah saptuamte'n program, aw, ka hon bawl ua, na deihna bang a khat khit khat kizom a ka hon zat khit theihna ding ua, kou hong paikhawmte tengteng leh hiai nu thu toh gen dite leh tan neite khempeuh na ompihna, na makaihna, kithuahpihna hon ngen leh ka hun ukna khut hon la in, ka hondamtu Jesu min toh thum hi. Program simkhiakna ka hon nei ding a. Hiai bang, tuni a Nu Ching luang tungtawn a i program zat diu hi. I kin khol kei ding a, a hun bang leng i pichil thou mahleh, Nu Ching luang tungtawn hiai program simkhiakna hi ka hon nei ding. Evangelical Baptist Convention Church, EBC College Veng, New Lamka. Dou Ngai Khan Ching, kum 57, a pasal Upa L Tualzanang vuina program, a mun Upa L Tualzanang in, Sini, tarik 30 January 2022, vui ni, tarik 30 January 22, a hun dak 1 leh kim PM. Hun kemtu Upa Tuang, Bial Upa, Huangpu, Upa Sizorunlian, leh Tual Upa K Khamdun. Saptuam sik a thugenna, Upa T Ginkhansong, Local Chairman TBUC. A nihna TBDF in hon zui ding ua, banah leng Lungchin Welfare Committee te leng hun kipe ding ahi. Banah hun inntek hun a om ding a, khamngatna thugenna leh hun khakna Pastor Pau Biak Thang, Local Pastor, EBCC College Veng ahi ding a, hanmun ah sivuina neihsak ding Pastor Pau Biak Thang, Pastor pa mah hi ding ahi. Huan a i theih ding, government in a SOP guideline zui ahih dungzui in a hiai hi i zat theih dandan in a SOP guideline hi zui ding in leh i kichial ahi. Huan a a sak dingte kha Tual Upa M Thonzakam leh Tual Upa T Siamzathang, Ministerial Committee, EBCC College Veng. Hiai bang tua i kizat di dan uh ahi. Tun a saptuam sik a thugenna, Local Chairman, amah in hun a pe nuam a, aman hun hon la dia, huai khit chiang BDF te'n, huai khit chiang in a Lungchin Welfare Committee te'n leng zui ding uh ahi. Hiai tan a, amaute khat khit khat a kizom ding in a hun i pe ta hi. Koih suk mai ding ana. Hiai leh a nuam het kei a. I va bul nak khem a, bul lou di la. Nuam hi chiang in a. Tuni Nu Ngai Khan Ching nomlouhsanna nung ah ama sulnung gen ding hi huphurhuai mahmah mai a. Himahleh mihingte khatvei piankhiak khit nungin i tuah ding ngen ta ahi a, ni khat ni omlou i hih manin, tuni'n a i tak mai Nu Ngai Khan Ching saptuam toh a kizatna leh saptuam sunga ama achievement, ama performance bangzah hiam omte pulak leng uthuai sa saptuam sik a thu hon gen ding ka hi. Nu Ngai Khan Ching hi a dam lai in a College Veng saptuam ah BDF OB lak ah ana kihel in, secretary tanpha ana len in, a hunte ana zang a, kum 2012 a College Veng a inn tuam ni a kipan a hun manpha tak mai a hah lai nite hi saptuam a ding in a kizang a, thilpiak leh phattuam ngaihna chi tuamtuam, social work hi in a, BDF te hi in a, saptuam in thil a sawm peuhmah tungah theihtawp suah leh lam ah, kha lam ah, a hat mahmah leh amah toh kithuah hamsa mahmah a ka om lai un, hatlouhna tuamtuamte ziakin a, biakin bang leng naih zou lou in a, hun a kum a sim phial mahmah in a, damlouhnate hon nei a, a hat lai nite in a, hiai mun mahmah Christmas te, kum thak te ka zang khawm ua, a kipe zou mahmah ua inntekte hi. Inntek nu'n makai a, amah ziak mahmah bangin leh, nekkhawmna bang leng kinei in. Huan a, lenkhawmna hi'n, thil hih tuamtuam saptuam a om hileh, tuate tengteng ah makai zou in. Mi tokphur masa pen leh, lamna ding mun ah lam thei. Huan a, kahna ding mun ah leh kap thei. Huan a, chihtak suahna mun ah thugenna hun ah leh thugen thei mahmah. Nu Ngaikhanching. Tuni'n a, amah sulnung ah thugen hi ka kilawm het kei ua, himahleh a lou theilou a gen ngai ta ahihmanin. Amah hi saptuam sungah thilpiak ah sawma khat hi'n, missionary vakna hileh thil tuamtuam ah regular taka hal lai nite kizang a thilpiak a pe mi ahi chih hi. Kuapeuhmah amah dal ding leh sun ding a hong paikhawmte tengteng zak dingin ka hon gen masa hi. Amah gal ding a hong pai khawm, gamla leh nai akipan saptuam tuamtuam leh biakna tuamtuam himahleh, hiai hun haksa tak lak ah, hipi lak ah kipan a hon delh tenten a, hiai hun lak ding a hong paite tengteng, College Veng saptuam sik leh tangin na vek un a ka hon na vaidawn ahi. Nu Ngaikhanching hi kum 1965, April 22 in a piang a, baptisma hi Pastor Zamchinpau khut ah ana tang ahi. Huan a dan a kitengna kum uh hi 13 kha 8, 1991 kumin Pastor S T Zamkhanthang khut ah dan siangthou in a kitenna ana nei uh ahi. Amah hi saptuam sungah kizatna tuin ka hon gen ta a, hun paisa tengteng ah amah hi a dam liai nak leh kikhop pel lou. Huan a, a damlouh kipat tung himhim in leh biakin naih liailiai petmah, a pasal toh hong kilen hial a biakin ngaina mi leh hon zuan ahihmanin, tuni'n a saptuamte'n tanlian ka kisa mahmah mai ua, amah hi saptuamte'n sunthu ka hon puang uh ahi. Amah tungah hi hihtheih saptuam in ka nei tawm mahmah mai ua, ka itna uh hiai teng ban gen ding theilou man un, saptuamte'n ka hihtheih sun uh ka hon hih ding a, saptuamte'n a, saptuam memberte manna tuah chiangin dangka 3000 in ka kigal zel ua. Tua hi amah galna leh ka sunna uh etsakna in a ka hihtheih tawp uh a galna sum ka hon pe khe ding a, tua hi saptuamte'n ka hihtheih sun uh hong hi ding ahi. Tuin a inntek lamte a lemtang pen in hiai saptuamte'n a galna sum ka hon piak uh hi hon laksak le uchin, amaute kinai penpen ka hon sam di. Hiai tengin ka hun zou di, kipak e. Kei Dorkate sik leh tangin ka hong hi a. Tuni a hon na tawlsan Nu Ngaikhanching hi, i it mahmah mai ua, i sun mahmah mai ua. Ken leng hon gen kim zou het kei ding a, a tanchin tamlou ken leng gen lat zek ka ut a. Amah hi Pathian nei mi ahi a, mi vual nuam khat leng hi a, mi thilphal leh hia, mi taima mahmah khat leh hia, Hebron a ka om khawm lai un a, college veng ka intuan mau a pat a, Dorka committee a ana pang ahi a, amah hi kei toh ka na kithuah kha den ua. Committee ding ahih chiangin leng ka kizawn ua, ka kithuah nak mahmah mai ua. Kou gel hi, chia paitou in a, Hebron a committee di bangin ka kitawn zel ua. Huan a college veng ka hong intuan nung un a, kou gel leh khawl tuan lou in, hichiin ka pang tou den ua. Amah hi, a hihna bang leh a ngai poimoh a, sum leh pai bang leh a neih lai leh Pathian a dia it lou mi, mi gentheite khong panpih bang leh phanuam mi ahi a. Denin local chairman in a gen mah bangin a, hun bangtan hiam committee member a OB tanpha ana pang tou ahi a. Huan a mi vual nuam ka hon chihna san ahihleh, college veng ahi nupi bangzah hiam bang leh nunu lawmte ka kichi ua, ka kithuah khawm sek ua. Hiai bang a leh hong tel ahi a. Hilele a taksa a hong hat louh nung, a hong dam louh nung in hi a hon khawlsan a. Huan a committee member lak a leh sawtpi a hong tel thei a. Hilele a hong dam louh luat nung in hi a lou theilou in a, a hong khawl a. Mi ngaihhuai mahmah ahi a. Huan a kei mahmah bangin leng, mimal tak a leng ka it mahmah mai a, ka kithuah nak luat ziak un a, mai leng ka kimai ngal ua. Hi ka sak louhna bang a leh ka sal ngam a, aman leh hon sal ngam a. Huan a leitung inn leh ten khong bang a leh hon na deihsaktu ahi a, amah hi. Ka inntek pau kiang bang a, inn na lam hak lua, inn lam ta uh, chih tanpha bang, ka inntek pau hi a fuihtu ahi a. Inn leh lou bang leh kikhual mahmah mai, mi taima mahmah mai ahi a. Mi ithuai mahmah ahi chih hi ken leh ka hon gen dia. Tuni a, a hon beisanna tung ahi, it mahmah hi leleng. Amah i va muh chiangin a, a gim mahmah mai a. A hon tawldamsan ta. Chin ngai chian leh uthuai ka sa phial a, ka hehpih a, i hehpih a, i panpih theihna om et a. En leh va ki en ngam lou phial phial ahi a. Huaiziakin a, i thumpihnate khong i panpih theihna sun ahi lel a. Tuni in, a hon tawldamsan ta a. A inkuanpihte, a pasal, a tate, a inkuanpihte, Toupan a van khamuanna in khamuan leh i chi ahi. Tun a, Dorkate tengteng sik leh tang in a, committee member ten puan ngou ka hon khuh ding ua, amah hi a paina ah Pathian ang ah puan ngou sil a tawldam ta di ahih manin, puan ngou in ka hon tuam ding ua. Huai hi ka hih theih tawp uh hong hi maimah di ahi. Tun a ka lawmte hong pai uhen la, puan hon tawi un la, a luang damsa i va um ding ua, a mel leng i va en ding a. Puan tuamna hon nei ding i hi. Hong pai ua leh. Awl awl in hong pai un leu chin. I ngak zek dia. Saptuamte'n galna nei khin ta ua, maban i pai ding a, dena Lungchin Welfare Association leh hun hon ngen nunu lawmte chih kha, tun amau hi hun kon pe nai kei ding a, nou na khawl phot un lan, inntekte hun pe nuam hih manin a, inntekte thil lam chiangin a, nou hi banban hon sam ding ka hi, chih kon zasak masa. Hiai hi Nu Ching tanchin tomkim hi a kigelh a. I vekin a i tang kim diam a, tang khalou leh om maithei a. Hiai a tanchin hi chu inntekte'n amau hun a, amau gen dingin a i sik dia, ana en nuamte'n bel hiai a i khut a i tawite mahmah kha i na en ding a. Huchilou, inntekte mohpuakna, hiai Nu Ching tanchin tomkim hi ngah mai ding hi, chih hi kon gen hi la. Amau kisak khol bangbang uh, a hoihsak dan, deihdan uh, amau hun chil hetlou an zang dingin a, tuna inntekte hun i pe ta ahi. Tuni sun nung hun a, a khente biakin kai in a mahni program zatna di mun chiat a pai kal in a, hiai bang thil ka na tuak ua. Mi hiai zah sun nung vai chilou dingin a, nong pai khawm a, ka kipak mahmah, ka huang sung bang leh dimlet in a kon mu a, mu khak lou bang leh tam khop nei din ka kingaihtuah a. Mi hiai zah in ka lawinu hon hitpih ai maw ka chi a. Hon khamuan mahmah ai. Hiai program hong tung di kha kum thum ma a hilh khawl in ka om ta. Hiai mun a siam deuh hiam, ahihkeileh kilawm zaw deuh a thugen di ka ngaihtuah dek sin chiangin a sentence khat leh ka ngaihtuah khe bun kei a. Ka phal thei kei a, ka ngaihtuah thei kei a. Tu leh dap leh ka nei thei kei a. Huan a, dena conductor hon gen bang in a, a tanchin tomkim chih bang leh hon kan un a, ama khawng a leh hiai zah kum thum val bang lupna ka khoi nung a leh huai nangawn leh na na gelh khe theilou hi tel dan ka hi. Huai ka mi moh petmahna khat, kei mi ka phaklouhna khat ahi dia, ka neh nou baih mahmah, ka zahlak baih mahmah chih ka nature theite'n non thei uh ka gingta ahi. Kei toh ka chih bang a, hong pau sau de leu leng, a buai di sa leh gai a. A bangteng hileh, Assam om ka sak a ka behlap khonung leh lai dia, ka tate, tulai takin a, ka vek un a ka om kim ua, ka tate om ua, ka moute leh om ua, huan a sanggamte leh om vek hi in a ka kithei a. Huaiziakin huaite hi ka zi, kei hon itpih, kei it bang a hon itpih chih ningniang leh hilou in a kei sang a leh kol tam zaw, amau hi hon gen uh hen lan. Huai hileh hou, zahlak huai lou zaw deuh in a om deuh chih khong ka ngaihtuahna om a. Kei leh chu gen nop bangzah hiam ka nei a, hong sau leh leh kei hong ki adjust theilou na di ka hi, chih dan in a, a program mi, numei pasal chih ka gen tuan kei a, huaite hi hon pe leng ut sim ka hi a. Huai ban in a, pute, Ngaikhanching pute om dia, naupang pu, huaite leh i program a tuang lou ahihman in a, kei hun sung mah hon hih di, hon pe sawn di dan in a, ka kingaihtuah a, tun kha, ka chih bang in a hilhkhawl khak, kong mi a hilhkhawl khak khollou ka hi a, ka sanggamte hi in a, ka tate a lemchang bangbang, a sawt a gen thei uleh la amau thu, tom a gen uleh la amau thu, huaite hi hun kon pe masa bawl lai di. Huai nung chiang a kei kon din thak di. Tuni tak lam, lamet lou in a, ei zam mipite i kikaikhawm kha ua. A masa in a, na vek ua tungah kipahthu kon gen ahi. Ka nu leh ka pa kal a gil a gah gou tante laka pasal laka upa pen ka hi a. Unau li ka pha ua, ka tung a numei khat om a, ka nuai a numei, pasal nih om ahi. Ken zi ka nei a, ta leng nih ka nei ta hi. A masa in a, gen ding kisak khol chih leh om thei het kei a, bang pen gen ka hi diam chih khong ka lungsim ah hong om a. Himahleh, gen tam sang in a, ka nu hi a hoih pen, nu hoih pen, a siam pen ka chi het kei a, mihing bukim lou in a. Himahleh kou a ding in a, nu manpha pen mah hi chih a takin ka gen ut a. Sep leh bawl ah ka pha kei ua. Nasep neu chikchik kou leh ka nei sam ua. Ka buai thei sak mahmah ua. Himahleh, a kivang kim in a, a damlou tanpha in leh hon remind sek ahihleh, sep leh bawl, sum leh pai, ahihkeileh thil tuamtuamte sang in a Pathian mah thupi pen ahi. Zon lou, bawl lou ding hi kei leh leh, zon lou ding bel hilou hi leh leng, Pathian sang a thupi ngaih zawk khak ding kha a lauh penpen a hon reminded ahi chih kha thakin kon gen ut a. Ban ah, bang hun bangtan hiam nung a damlou in a, Bible chang, aman tablet a kha, tablet khat ka leisak ua, hon gelh khe sek zel a. Damna vai khong ka kihoupih chiang un a, amah kha a chiang mahmah. Hiai a hon gen, gelh theilou pipi a, awl awl a hon gelh khat ka hon sim khe ding a, Romte bung 8, chang 34. Kua ahia siamlouh tangsak ding? Si pen Khrist Jesu ahi ngal a, ahi, a thou nawn zota a, Pathian taklam ah a om a hon gensak pa ahi. Khrist itna akipan kuan ahia hon khen ding? Gimthuakna in hia, lungngaihna in hia, sawina in hia, tam in hia, vuaktanna in hia, ka gelh a na kim kha kia he. Namsau in hia hon khen ding chi hia. Hiai hon gen nasan ahihleh, amah kha hotdamna kha ana ngai poimoh petpen ahi a, ka neu a pat in a, hotdamna ka tan lou khak ding uh. Amah hon piak theih hi kei mahleh lam hon na kawkmuh gige khat ahi a. Huai, a poimoh ngaih penpen thil dang sang leh huai mah hon chi tinten gige a, huai hi tuni tan in a, kou leng, ama deihsakna mah tungtawn in a, lampi, lam chi tuamtuam a hon na panpih a ka chi mai ding a. Ka kipak pen mah tuni tak lam in a, ka chi mai ding a. Sawtpi tak ka na thuak a, hiai hun kum 3 paisa ka chi ding a, a damlouhna ka zak in a ka sun pen mah ka chi mai ding a. Hiai hun hong tung ding ahi chih kha ka galmu tinten a. Ka khase lou mahmah. Himahleh, Pathian in a kisakhol theihna, kisakhol theih chi om kei mahleh, banghiam, thakhat a accident a si, chih dante hilou a, banghiam hong tung ding ngeingei theihkholhna hon piak ahi ka chi mai a, Pathian kiang kipahthu ka gen ahi. Ban a ka behlap nop khat ahihleh, mihing zawng in, ahihkeileh hau in, ahihkeileh pil in, ahihkeileh bangteng hilele, i sih chiang a zaw i lungmuanna Pathian a i neih huai pen chauh ahi, i suanlam ding, ahihkeileh i kipahna om pen ahi chih kha ka lungsim ah a thak in hong suak a, aman leng hon gen gige a. I neih lam, ahihkeileh i thil neih tengteng koimah tonkhiakpih, sihpih theilou, sihsan ding lel ahi a, huaiziak in a, sih nung a khamuanna i chi ding a, pianthakna pen i neih kan a hamphathuai khovel ah omlou ahi. Chih kha a thak in hong paikhawmte'n thei thak le, chih ka hon ngen ahi. Ken leng gen ding vak sau leng a omna hileh leng, hun kipechil toh, ka sanggamte, ka naute, ahihkeileh kuakua ka paneute hitaleh, a remchang chang, gen ding saulou nei om leh, hon din khum mai leu chin chi ahi. Hiai teng ka hun ka zo, kipak e. Nitaklam ahi a, ahihziak in a, ka nu a dia hun tawp ahihziak in a hun zang teitei mai di ua. Ka nu kha 2018 huai lai a kigelh bang in a, 2018 kum tawp lam khong apan in a ana buai. Neng kha kha in a symptom tuamtuam ana kipan ahi a. Huai lai in a, kei ka zite toh US ah ka om ua. Ka nute leng, ka pate leng hon hilh pah kei ua. A ziak chu khualgam a mi hih chiang a neng kha leh kilunghihmoh chih bang in a om thei a chi ua. Hon hilh kei ua. Ahihziak in a January, amau December, November khong apan a ana buai gusim. Hizinpi January a khatvei ka kihouna a aw hon chi tuam mawk a. Huchiin a ka dot a leh na nu, neng kha hichidan chidan test om ahi a chi ua. Huchiin a awlawl in a test hon pai, hon hih tou ua. Dia ka pa'n hon gensa mah bang in a, a tawp in a ALS, huai a tangthu tomkim kigelhna kigelh a, ALS kichi natnate ahi chi hon musuah ua. Ka un a message hon khak a. Ka mu in a, hiai mun a ka din di ka mu khol ngal a. Kum 3 paisa himahleh, ka pa'n a chih bang in a, ka kisakhol sawm a. Ka nu vai ka gen di bang. Ahihkeileh ka nu bangchibang in a houpih leng a lungkim dia. Bangchibang in kem leng. Chih khong ka ngaihtuah tuah. Ahihziak in a hiai a taktak kum 3 leh kha bangzah hiam zaw in a hiai mun ah a taktak a hon suak ta. Ahihziak in a ka pa toh kibang in a ka gen di khat leh ka thei kei a. Ka lungsim a hon suak khat leh nih a om. Ka hon gen dia. Huaite lak ah ka nu'n a, a natna in kha aw pau theihna a suk buai, a lakkhiat masakte lak ah khat a pau theihna a la khe masa pen a. Aw in a ka kihou tawp uh kum, tu zingkal tan in a hon dampih himahleh kum 2 phalou deuh, kum 1 val tham bang ka nu toh khatvei leh aw kisang tuak kihou kha nawnlou ka hi uh maw. Ka kihou tawpna uh hon gen. Hau. A chiangchiang ka gen ut kei ua, natna ziak kha theisiam leh den chiah. a natna in a kum 3 hon la maithei, kum 5 hon la maithei a chi ua doctor ten, kum 2 leh thei maithei a chi ua, den chia thei leh hon kin tak in a, bang a, hon kiam kin lou kha leh ka chi ua, chi ni a hatna maw. Huaiziak in a i gen kei mai di, i phut phut in a i phut di uh ka chi ua. Huaiziak in a, a kimuang maw amah leh. Huaiziak damdawi nek khong bangbang hiam khong, YouTube peuh, internet khong khoih thei sa mai chiang in a man leh, a ki et et chiang in a, a kithei thou a. Hau dam zou lou di hi veng maw. A aw chiang lou pipi nai chin ka kihou leplep ua US account maw. A mel bang leng gawng sim. A biang khong an the pan kimusak nuam kei, video call hi napi in a van lam a ngasak a. Ka ngaihtuah chiang in a hau. Ngaihtuah tuah ing a, na pa tung a ka sep di. Hiai zah ka na thei nawn lou ka hi. Zou hi veng aw. Nau siam en ing a, nang hon en ing a. Nau lian en ing a, nau en ing a. Ka ngaihtuah chiang a, ka nasep chi tengteng zou. Hichi zaw deuh leh, ka chih di khat leh theilou ka hi, a hon chi a. Ka ngaihtuah tuah, hichi zaw deuh leh uteh, ka chih di khat leh ka thei kei. Ka nasep zou ka hi. Ka kihou tawpna uh ahi a huai. Huai na maw, kam kisang in a. Nikum khong in a, a khut neng kha, kha tang thei hi chiang in a, lai ka pe nua ABCD, tablet khat a ka, tablet chi ni, paper khat a ka pe nua, cardboard a ka bel ua. Aw, lo le na. Ka dong a, khatvei kou gel zan, zan hak ka hi ua. Nu, hiai bang natna lawmlawm, leitung ah leh mi tawmchik in a neih. Hichi zah a haksa natna sese bang ziak a ken thuak kha ka hi diam, Pathian in hon it lou ahi diam chih khong na ngaihtuah kha ngei hia, ka chih leh ka ngaihtuah kei. I a chi bilbel a. Thupi ka sa lou tel maw ka nu kha. Tampi non theihpih ua ka kikep dan uh. Theisiam un la. Inn kim inn kiang. Mi chawldam a zan a i mut lai un a. I mu theilou, lum theilou, tu theilou. Zan khua tawntawn in a, aw ngaih thei pen in a kap in a, ka kap vongvong mai ua. A kah theih lai in a. Genthei kisa in a. Himahleh, hong ka simpih ua. A hotdamna chiang mahmah leh kou a dia, ka unau uh, ka zite uh tanpha, ka tute uh tanpha dia. A gen gige, Hau, Mang, Lian, Siam. Officer na suah sang un a, biakin chu guitar neu ka chihna hi zenzen kei ahih ziakin ei et dan a, maw, i gentehna dan a, biakin khong ah chu guitar in a sem leu te leh huai kei lungkimna hi zaw ahi aw, chi ahi gige a. Delhi a ka om ua, huai mah gen a. US a ka om ua, huai mah gen a. A damlou a, huai mah gen a. Na kiliansak kha di uh. Bang hilou hi, na kiliansak kha mahmah di uh, a hon chi gige a. Ahihleh, ka nu'n hiai mun ah ka din a, a kipahna, gen leng, a kipak di, thu tam hon gen lou a, amah hih chiangin a, a ngaihtuahna leh ka theisiam lua ua maw ka nu kha, a dam lai in a. Huaiziakin a, hiai gen leng kipak di hi, chia ka theih kilkel khat chu bang hiam i chih leh, ka nu'n hat kei mahleh, thil bangmah hilh limlem, gen masak gen nanung theilou in a, hichi in a, khatveivei bang ka nui khawm kap khawm, a lawmte'n hon gen mah bang, huchibang limlem ahih lai in a, Pathian mai ah a nasep di, Pathian in ministry a guan a innkuan tungah maw. Huai banah, a kaikhia u leh nau kim leh kiang in sak in khang ah a nasep di zou ahi. A nasep di zou, zou ahi. Ka gen khawm ua, ka unau in a ka kikum ua. I nu'n hon hichi zaw leh i chihna di omlou hi ve maw ka kichi ua, ka kipak lua uh. Hiai ah nu tampi om a, pa tampi om a. Nu hon hi di, pa hon hi di tampi om a. Pa hi a, koppihte dampih nawnlou. Nu hi a, koppih pasalte dampih nawnlou tampi leng i om ding a. Chibang ni hiai lak ah Pathian in a hon sapna, calling masa pen, innkuan, i kim leh kiang ah, mi itna, hotdamna, na tate uh kiang ah, na kawkmuh theih zah un ah na kawkmuh hiam? Na hih theih tengteng un ah na pang uh hiam? Ka nu pang ahi. Thil dang ka thei kei, a pek pen ahi kei, siam pen ahi kei, ahih ziakin ka nu'n huai thei ahi. Huai ka tate'n ah sih khamuanna nei vek ua. Leh a tute uh, ka tate ka sinsak di dan a hon deihsak dan na tan hoihtak a gensa dimdiam a. Den chiangin ah ka hon gen man kei kha di, a chiang natna di, a kitheih ma tham in leng, gen man lou kha di ka hi, hau gen man lou kha di ka hi, chi a dak kal, dak kal in ah phone khong ka kihou a, huai thu man gen gige hi. Nou bang dinmun in na ding ua maw? Pathian mai ah, den chiang a ka nu'n ah, tua mah Pathian toh kituak a, vualzou, sepaih galhang, galzou a, inn kik, a gam kik a, vaidawnna thupitak toh vaidawn a om. Huai tulel in a experience ahi maw. A luang khong pi om mahleh, nou huai dingin a na kiman dia maw, huai dinmun na hi thei di huam? Huai ka nu'n gen leng hon deih di chih chiang takin ka theih ziakin a, hiai zah in a ken ka hun khan zou di, ka kipak e. Ka tate, ka sanggamte, numei pasal chi omlou a kon sap ahi a, a dang om kei leh kisap teitei di chu kei dia, huchibang ka gen kha kei a, chi om kha hia, zual in a. I om tuan kei leh, hiai zah in a i hun sak dia. Ka lawinu toh, den a, local chairman hon gen bang in a, 1985 kum in a ka kiteng ua, October 18 in a. Huchiin a, kei leh ka zil lai a, amah leh singtang lam ah nasem in kuhkal takin na pang in a, ka mohpuakna chiat uh hoihtak a ka hi ua, hong pum thei in a Pathian vualzawlna toh. Huchia inn leh lou suang thei in a ka om ua. Kum 25 chin ni singtang ah gamlak ah nasem, hon theihpihna om kha di ua, gamlak khong a nasem a diangdiang dan ka hi ua. Huai lou buk ah ka labour teng toh Silver Jubilee ka lawm ua. Pastor Thanggoulian hi Suangdoh om lai hi'n ka thei, amah ka sam ua. Huai laitakin chu active zou ka kisa a, kei leh ka tha a nuam a, amah leh ahi a. Natna chih leh kinei khollou, a thei hu kei liang leh, i tupna toh, mi sep teng leh kisem zou thou a kithei in. Ka kingaihtuah chiang un a, ka kihoulim ua. Golden Jubilee zaw muh kinem diang aw maw ka kichi zel ua. Huai chiang chu tate inntekna khong a lop di talou di maw chih khong, kihoulim in a chia duhthusam gelgel lai in a, natna den a naute hon gen, 2018 kum in kha. Kei bel, mi nawh thethu sek khat ka hi a, bazar kai chiang hon ngai khol kei ua. Zekai bang ka sa pahpah. Hilele, van hon khai zou lou. Hava hiam, alu hiam, a gik deuh lei di chiangin kha van hon khai zou lou a tawp a. Panpih lou theilou. Huchiin a bazar khong kai khawm zel in ka om ua. Hong a lou hiaihiai. 2019 in a tupa khat ka nei a. Huai hi kha guk sung. Zan a lum nuam lou, puak den ngai. Huchiin kha hong om kha a. Huai hi amah leh hatlou huai khong a serious sim ta hia. Hon pho zou hetlou in a kibawl bang mai in a, tute pho theilou in a i chihna hong om bil. A aw bang hong cha ua chi'n hong thel a, kitang din ka kikoih ua. Lah hi tuan kei a, hong pha tuan kei a. Phai khong, hiai khong a bangchi chiam a etkol, theih dandan ka etkol chiang un leh, a natna di dan mat khia ka nei thei kei ua. A tawp in a, damdawi hiai hon ne aw chi zel uh. Huai hon ne aw chi zel uh, kha khat nek di, kha nih nek di chi. Ei a lah, a progressing kha om bang khat mawk ka hih chiang a hiai kha hichi mawk thei di kei ve aw chi'n. Guwahati ka man ua. Guwahati ah sawt khop kha khat lam Guwahati Medical College ah etkol in ka om ua. A natna hon mu khep vek ua chi ni. Doctor in kha result a suah kim mai in a, doctor kiang ah, doctor bang natna hi peuhmah di hiam chi maksa in ka dot leh, patient na natna ka gen nuam kei hon chih leh kha bangchi dia a, electric shock ka bang sim a, wire naked khat va khoih kha ka bang sim a, bangteng hileh, a sappau thei kim khollou maithei a hon gen mai in ka chi ua, aman leh tua din a naute gen bai na, khalam dinmun khong leh bangbang hiam khong hoihtak a, bang khat sai ziak in a, kithei a, theih tak leh leh theisiam sak zou din a ka kingaihtuah, aman leh posiam din ka ngaihtuah. Huchiin ka huai hi din a ka gingta chia, MND, motor neuron disease. I nerve tengteng kha, a million a sim mihing in i neih kha huai teng kha defunct hi mai, degrade hi mai. A taksa lah hong kiam, a lei bang hong ton. Ka dok zel ua. Kam sung sawk, na lai chiang a mathak toh. Buaihuai mahmah. Na na tum sakai peuh ka chi a, ka ngoh zel a, kei siam lou man in a. Huchiin a, speech therapy chi khong leh bangbang hiam koih chia. Hi nilou in a, sawt khop tak ka om ua. Hilele, lamet hong bat lou tak in a. A bangteng hileh, doctor te khong leh dong in, Bangalore a NIMHANS Hospital, neuro case toh kisai a India lian pen ahi, hon chihpih ua. Lametna om thei teng chu delh mai aw leh, neih leh neilou thu tuam chi in a, huai lam ka diang nawn ua. A finding teng Guwahati a te toh kibang a. Hiai natna hi a damdawi leh a om kei in. Khat bel bang ei ta hong ze ol deuh theih khak leh chih bel a om a chi ua. Huai nek pi hon chah lel ua. Tuna test teng test liang test man kha sing a sim ngin ahi a. Huan a Bombay a mun khat chauh ahi a. Guwahati te test na mun a kou leh thon di hileh ua ka test thou duai in a finding kha kibang ahi. Hichi in a bangbang hiam a don di dan khong, bang chi dia, counseling hon pi bawl ua kei, a huai lampang pi bawl kawm in a, huchiin a, hun bangtan hiam ka va om nawn ua, huchiin a, lamet theih luat di om tuan lou ni chi'n kong kik zel ua, lungsim kha a na mahmah mai a chi di hinte. Mihing lampang et chiang in a, amah hi, ama nature a gelh, tanchin a kigelh din ka ngaihtuah. Innsung khong a nekbawl sang mah in leh keimah mah hon zui den a, ka nasep ka silbawl teng ah. A hat lai in a upa bial bang ka fan chiang in leh amah mah in hon zui lengleng a, bial kikhopna khong ah. Ahihkeileh singtang a na ka sep chiang un leh amah mah in hon zui a. Kei ka ngap louh chang mah in leh amah buak in leh kuan mai a. Huchiin a, a inn khong a, hiai inn gel bang leh amah khuak hi a tamzaw kizang din ka ngaihtuah. A sum lampang kei mohpuak in a om a. Huchiin a, kukal takin a pang a. Dena te gen bai na mi a awlmoh thei mahmah mai a. Panpih tuak ka sak bang a tam a. Ahihkeileh hotdamna a awlmoh a. Ka labour te bang, na ni thau hon pe na di ka hi, chiin a crusade bang hon neihpih a. Huchiin a amau ni tha a man khak di uh lau hoih chiang a. Huchi khong bai non hihpih a. Vai te, naute kuakua in hong bei hial takin a, tawldam ahi ta. A chi ua hi zaw leh, hi ka sa lou tel nai leh leh. Kei bang chik chia tawldam di ka dia. Huai hi. Kei leh kei ka kihehpih a. Huai hi. Kon gen la ma tanchin hiai tan khong ahi dia. Ina ka gen bai na. Zala luan man ka. Hiai tan khong a symbol di na kong kisa dia. A pute, Pu Lamsakam, tate, tute, om om di un ka ngaihtuah, huaite'n kha hun hon lau hen la, huai khit chiangin a, naute pute, huchiin a, hong kikhel lai vel la, huai zoh chiangin a, pau-piakna, chi mi tamlou hun leh la lou di, huchi saulou nei in a, huai inntek hun hiai tan in zou leh um chi ka hi huai. Tun a, Ngaikhanching pute lam, huaite om kha om leh huai hun kon pe di. Tuni'n a, inntek pan a pute hun a hon pia a, himahleh leh pu ding lou in a pi ka hong ding a, bangziak a hia pi hong ding ka hia chih leh, Pathian in a, a pu di pen hon laksak tak manin a, tuni a pi hong ding ka hi a, naute lah ka kithumuh louh ziak un a, keimah hon muang di ka hi a chi mai ua. Tuni hiai ka tunu nu hi, hiai tan omlou san hin koi ka sa a, natna hun sawt kithuak in ken kin a om a. A ken te va muh chiang leh, en leh en ngam lou phial in a om a. Lah va tuakpih theilou, a loh di dan hilou. Thumna, Pathian kiang a thumna a ti hi, ka hih theih om sun in ka thei a. Pathian ka na thumpih zel a. Hiai tan hi Pathian lemsak ahi ta dia. Tuni'n a hinna Toupa'n hon laksak ta hi. Tuni a bangziak a hiai a pu a hong ding thei chih hon bul sut thak leng. Hiai a leh, a lai a leh, a kigelh a, a nu, a pianna nu, Thawnkhongai a kichi a. Thawnkhongai a kichi a, Thuamkhongai a hi a. Kei pasal Lamzakam a di in a, a u ahi a. Huaiziak a, kou hi pu a, Ngaikhanching pu a, hong ding thei thei chih te ka hon gen a. Tuni'n Ngaikhanching hi. Kei leh Ngaikhanching ka chi ngei kei a, Ngaikhan ngen ka chi a. Aman leng ngaina mahmah a, Pi Vung, Pi Vung hon chi a. A pu, a ngaihnat mahmah Pu Kang omlou ni leh, Pi Vung, Pi Vung hon chi tinten a kimu leh, a hon piak theih di, nek theih neng hileh, nek leh dawn hileh, silh leh pen hileh, zong tinten in hon ngaina pen mah a. Kei leh ka ngaina mahmah a, Ngaikhan ka chi sek a. Hiai chi zong ngailou hi chi leh Pi Vung hiai na na bat teitei naw chi. Huchiin hon deihsak mahmah, nui siausiau in a. Hiai a, a ding a kigelh bang in a, a mel toh. Chin nek leh dawn thil bangkim a hon deihsak a. A hon ngaina pen mah, ka ngaina mahmah hi. ka it mahmah hi chih ka hon gen a. Tuni a hichibang a tu, ka tunu nu hon it tu, ka sun uh hi, sun lian ka sa, ka kisa mahmah hi. Huan a, tuni a amah hon omlouh san lai in a, a it mahmah a pasal, a it mahmah a tanute, tapate, a tawldam louhna te uh, tawldamna, khamuanna, thupi van khamuanna in, Pathian in khamuan hen la, a khitui te uh nulul sak leh, chih ka deih ahi. Hiai tan in kon ka hun kon zou di, ka kipak e. Tuni'n pute chia numei in kong kikhel ua. Amau bek pasal hong ding kisa leh hong ding tuan kei a. Tuni'n na vek un Ngaikhanching luang tungtawn Pathian min in chibai kon masa hi. A thuak gim mahmah mai a, hilele ka it luat ziakin Pathian khut ah ka pe khe ngam ngei kei a. Ka muh chiangin a thuak gim ka sa a. Thuak a, tukal sung teng hong gim diak chih dan in om a. Ka muh chiang a ka gim a, ka muh louh chiang a ka gim a. Tuni'n Ngaikhanching te nupa hichibang a fel leh zen tak, kei meithai lel tak a kep in hong kem ua. Ka nat, ka sat, ka dam, ka kipak in amau lou ngal hong kemtu ding omlou bang tuk ahi a. A tung uah kipahthu a omna tungah leng ka gen a. Ka gen theih ka haksatna teng amau nupa ngen in hon na kem ua, hon na don ua. Hiai chiang tung ka hi ka chi a. Pathian min leh ama min ah kipahthu ka gen ahi. Tuni'n gen ding ka hau a. Hileleng ka gen ding penpen leh ka thei kei a. A tate a thuhilh dan leh a tate tunga a omdan leh u leh nau a nung a ma khentuam lou a omdante hi thupi ka sa lou mahmah mai a. Hichibang a tanu hoih leh tanu fel ka thei ngei kei ka chi mai a. A pasal a lamte'n leng gen siam din thei vak din ka gingta kei a. Ei lak hi huchi thou. Siam pen mah, kizen pen mah ahi a. A pasal bang zong kan kuah zou ka sa mahmah mai a, a tate lah Pathian thu a deihsak pen mah a lang a la, a pianthak louh khak ding lau in Pathian thu gen thei teng bang a naihpih a. Ka ngaihtuah chiang tate hotdamna hichi tuk a amah kanna tate deihsak om din ka gingta kei a. Amah etton din hoih ka sa mahmah mai a. Huchia haksatna hiai bang teng hong tuah lai leng Toupa'n a thu a a kalsang suante ziak a nangmah hong muh semsem na ding a hiai bang haksatna tuak sak na hi hiam ka chi mai a. A kiangah kipahthu bang ka gen sek a. A siam mahmah mai a. A malam a nunglam a khentuam kei a. Pathian vualzawlna sa lamah lah a tang a, kha lamah lah a tang a, hawm theih hawm mawh in mi deihsakna in a pum dim a, tuni'n Ngaikhanching mi hoih dan, mi'n leng se din gingta din ka gingta kei a, en i gintak luat ziak a diam a, i theih luat ziak a diam a, tuni'n ka pe hi ngam kei a, tu zingkal tanin zong a gim mahmah mai a, kam ka zekzek in a om in leh Toupa'n a thu hi chia piak khiat suk mai di napi in a omlouh ding ka ngai ngam kei a, la thuak gim ka sa mahmah a, haksa ka sa mahmah mai a. Tuni a mipi hiai zah tate'n ka tanunu hong sunpih, nong uap uh nong gal ziak un na tung uah ka kipak mahmah mai a, Pathian in a leh tampi in non din leh ka chi ahi, hiai teng kon gen di. Kon ding thuah mai dia. Ka papi tanu, tuna London ah a om a. A gal ah ka nu deihsaktu mahmah hi a, hon pai theilou. Tu hun a maw, tu kum lui December in hon pai ua, zan khong hon zan giahpih ua. A gal a video call khong in a, zan nitak khong, tu zing khong, a gal a amau lam zan ahi a, sun bangin leng na zan hahpih hial ua. Hichi'n a gal a ana et thoh mai ahi ua. Ka hih theih sun, Nu Ching a dia, bang thupi kei leh leh ka lungsim a om bangbang ka itna, lai ka na gelh a, la vui maw, sappau in chu a gelh a, ahi dandan kon sim suk mai dia maw, huaiziak a a gelhna ziak i theih hi ven. Huai mipi mai a a lem dandan non na sim khiat sak diam a chi a maw, huai ka hon sim khiat sak di. There she lay, surrounded by people, each special to her, each genuinely close and dear to her heart, each reciprocating what she has in her heart for them in full measure. How beautiful. There she lay, loved and surrounded by the individuals who would have fought the battle for her if only they could. There she lay, surrounded by individuals who were torn, wishing she would stay, but also wishing she would be free of pain. The journey has been tough. And then she slipped away to glory, to the open arms of the Father she loved and served in the many little ways she could. There she lay now, all quiet and peace, utterly bereft and grief-stricken. The individuals watched, numbered by the loss, each trying to hold on to the memory of the beautiful person she was, the infectious joy and laughter she had brought to each one. Inspirational stories and lessons learned from her, many have been told, many yet to be told. They will come. We will celebrate the life she had lived. She would want that. You are so loved, Nu Ching. Fare thee well till we meet again. Hiai a mangpha khakna maw, na simsak un a chi a. Kipak e. Kong ding nawn dia, dina ka gen, nauten, Sunnung vai, ken chu Sunnung vai ahi toh. A pau piak a bang chih khong leh den chiang na hun hong kinei kha diam chia ka ngaihsak khol kei leh ana kiging om uh hi din ka ngaihtuah a. Khokho Niangzakhol in kha hon sam dia, sungkuan mi leh a tu te khong hi lel di, hun sawl lul. Aw, a chih leh ka mounu Zodin in hon sam hen la, chihna banban na pau piakna, huai hi hon nei leng ka chi uai. Tuni'n a, ka nu tunga ka hih tawk theih uh a hak kon ki uh, kon in sai chih leh maw. A masapen in ka pa'n a, ka nu pa piak tu leh. Tuma U Siam toh U Mung te. U Siam toh U Mung toh naupangte, Sonlian, Sansan, Tluangi te maw. A banah kou U Lian toh, kei toh Khantham Lian Suan nei leh nau nge ka hian pai thei nai lou. Zonunmawi. A tawpna dingin amah Mangin hon tel maw. Amah piak toh, pa piak hun toh na. Kipak ui. Hiai teng program inntek hun ahi dia. Kipahthu genna hi tom nasa sim kha di ua. Pan bang lak leng chu a tam a hi lele. Huaite hi gen kim lou leh baihlam a. A damlouhna hiai tan a Bangalore a hon zinpih a, a suk a tung a hon dianpihte khong, a huai mun a hon zintunte khong hiam ahihkeileh hiai mun a, a damdawi e bang e, oxygen e bang chi kei kha, hichia om hilhel maimah, en koikoi a va lak uai a, hiai a om tentumte khong hong tungtung maimah, min chia, a huaite khong a full a nih bang, sou lonlon hon hih ua leh, aman kha dik zou lou ahi tel a, a buk neute bang chu zat tak lou chih khop a, huai den mun a, a last fight pen kha, hih theih tawk a ka hih ua, ka lungtunna tan a ka hih uh, huai tan hi Pathian leh migel hong hi ahi chih ka thutawpna kon gen ahi. Kipak petmah ka hih uh, hong galtute ahihkeileh den a ka gen liamliam leh, huailou leh tamtak kipahthu genna di chu om a, hilele huaite hi hon gen sawm lou mai ka hi, non theisiam di uh. Hiai teng kon gen di. Inntekte hun, pahpiakna toh hiai tan in hon zou ta ua, tuna hun hon ngente hi i pe nuam a, a masapen ding in a, Lungchin Welfare Committee te hong masa ding ua, huai khit chiang in a Nunu lawmte, Nu Ching Sun Lel leh Nu Ngai Ching lawmte hon zom ding ua, a thumna ding in a KSID department te'n a, a thumna ding in a hon zom ding ua hi. Tun hun ngente i sam ta, Lungchin Welfare te. Ka pau kawmkawm in ka lawmte hong pai ve la van toh. Tuni'n kilut huai lou pi sem khe dek kei ua. Lungchin Welfare Committee chin kha 2015 in ka na phut khia ua. Activity tuamtuam ka na nei ua. Naupang pawl 10 exam di, 12 exam dite ka kaikhawm ua. Thumna neihpihna. Result hong suah chiah kipahpihna memento an ka neihpih ua. Huchia hun hong pai toutou kha committee in kha bangteng hileh i khomi deihlouh tawp tuak i om chiang in a, a neu a lian khen tuam omlou in, hon theih gige na dun, lian lou kei leh, a min pu ahih ta leh leh, gana khat bel in bawl ni ka chi ua, huai kha, kha piat ahih leh leh, tua kha 1500 bai ta leh 3000 hon man leh leh huai kha pai tou di. A neu zaw lian zaw chi omlou di. Chih kha ka tup ka ngim ua hia. Naupangte bang leh kipak ua. Pawl 10 exam di, 12 exam dite kha, bang a, kihanthawnna, thumsakna, ne nawn pai chik ta kha, hichia memento hong hi di. Tuni'n, Ngaikhanching hi vangtha hampha hi ka chi a. Kum nih val Covid a, hipi leng a, kiveh theilou, kigal theilou a i om lai tuni a, mipi hiai zon kaikhawm a, si hampha hilou hia, ka chi mai a, a tungte a din chu, zak thadau a chi mai thei leh leh. Hichi kawmkal a mah, mi hiai zah kaikhawm thei om kha, hampha ahi ka chi a, Ngaikhanching hi kong paktau dek dia, a pasal kha civil engineering dil ahi a, pasal nei nong om a Lungchin a, pasal omlou, Kikhual taka pang chalchal mi ahi a, thanuam petmah. Kou bang leh inn sung a dong ta, a pa lah kou in a thusa, hichi dan leh na khosa, kawm petmah na kikawm kei ua. Hichi kawmkal a tuni'n ka utlou pen uh sem khe kha dek ka hi ua. Tuna committee hong kha teng, hong pai ua secretary pu'n, simkhiakna hon nei hen la, a ban hong tak zaw la. Simkhiakna hon nei dia huai kha, pen hong sansak le uh, ti kha, kon ngen di. In loving memory of Mrs. Ngai Khan Ching, by Lungchin Welfare Committee, 30 January 2022. Kipak e, kon leh kin hun kibit in lak a hun hon pia. Tuni, conduct in hun hon piak ziakin kou leh ka kipak ua. Tuni'n a, hiai Ngai Khan Ching sihna tungah hun sawt tak a kipan in a, kou leh vehna bang ka na nei ua. I va veh chiangin a hon ngailou tel in chin, ka va khase thei mahmah ua. Tuni'n a hun nunung ah leng, hiai innsung ah a tapate, a tanute bangin dan ngen in pasal zi a nei ua, huai hun in leh hun ka na zang sek ua. Tuni'n, Pathian gamna ziakin a, hun kum 10 val pai ta in a, a kingai teng chi'n a, i tate hiam, i pasalte hiam, lohchinna hiam, ahihkeileh sunna hiam i neih chiangin a, theih gige nai na, bang hiam khat hih ni uh chih, amah mahmah bangin leh hon sawm ahi a, tuni'n a, hiai Ngai Khan Ching omlouhna ah, poi ka sa mahmah ua, ka thuakpih mahmah ua. Tuni'n, kei hon genna hileh, a nu lawmte, nidang a Pathian gamna ziak a na kithuah khawmkhawm himahleh, veng bang hong kikhen chiangin a kou leh kong kikhen zak ua, mun tuamtuam ah ka om ua. Hilele tuni'n a, a lou theilou na mah hun nunung ah hiai hun zang dia hong kisa ka hi a, tuni'n ka lawmte hiai hong pai khawm hen la, bel khat piak ka ut ua ka na hi, bel bang hun ah, tate bang hoih taktak ka nei a, moute bang hoih taktak ka nei a, huai hun chiangin leh amah kipak theilou mahmah in chin, hiai kha i kithei, i kithuahpihna, i kideihsakna tungtawn a i kipiak deuh ahi chih amah mahmah in leh a hon sawm ahi a, tuni'n hiai a pasal, it tak pa Tualzanung in hiai ka bel piak di uh, hon laksak leh, a tapate gel leng ding, a tate leng ding leh poilou ahi, a nu lawmte a it mahmah a hun nunung ah. Ni hi ziakin, a gelh bang leh, a kilang lou in kon gelh ua, huai kha, Nu Khawl in hon sim kiak sak leh maw, huai kha kon gelh. In loving memory of Mrs. Ngai Khan Ching by Nunu Lawmte. takin, ka ngenna te uh, thudim ang, hun piak man amah ka kipahthu gen masa hi. Tuni'n, thei khol lou pi in a, ka seppih uh lah hi, ka heutupa lah hi, ka lawmpa lah hi. A pan ang tual zan ang. A zi nom lou sanna chunga kou, Focus PYA Ngente Division Water Sources Department in ka thuakna pi mahmah ua, ka puakna pi mahmah hi, himahleh hihtheih ka nei kei, thei sun uh. Dan bia hat hong pe di ua ka lawmte hong pai vel lan. Tuni Sunday hi toh kiton in a mi biakna lam a buai tam diam a, a pai thei teng in. Tuna, dan bia hat itna lahsakna leh thuakpih lahsan hong pe di ua, a hun zohna ve di. A pan ang hia, a hun den te pen la ka lou di. Hiai zah khong hun hon ngente ahi ua, zou ta uh amau leh. Tuna pastor hi khamuanna thugenna nei dingin i sam nuam ta a, huai mai in a kam khat gen louh theih lou bang ka lungsim a ka koih. Kum 5 kum 6 paita sa a thumkhawmna singa om a. Pa Nangte nupa Nu Ching te gari in a kou nupa toh, amau nupa toh, Neruma ka nu Malsawm toh ka va hoh ua, singa da thumkhawmna bang ka va zang ua. Bawng bang khum, thum a paikhawm tia gin a bawng bang ana gou ua. An ne in a nuam tak leh kipak takin a ka pai suk ua. Huai hun khong ka ngaihtuah chiangin a kipak mahmah mai a. Kou Pa Nang toh hi ordain ka tan tung bang uleh hi a, huai mahmah bang hi naute mil lou bangin a kipahthu a gen, a gen mai a. Site sunpih thei ding, a dahte dahpih thei ding leh a kapte kahpih thei dinga Pathian hoihna i tan manin kipahhuai sa, Toupa tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni taklam in a Nu Ching toh kisai a gen peuh in a hon gen ta ua, a natna hi henla, a thuakgimnate hileh ka hon gen nawn kei dia, i theih chiat sa ahi a, hileleng. Dena a pasal hileh a ta Lelian toh Hahau in a hon genna uh hi lungmuanhuai ka sa a, kipahhuai ka sa, khamuanhuai leng ka sa a. Eite amaute khamuan ding, amaute sunpih dinga i paikhawm lai in a, paikhawm mipite, Toupa mi siangthoute a hon hanthawnna thute khong uh zak leh ngaihtuah chiangin a lungmuanhuai lua hita chih hi lungsim a om a, lungmuanhuai ka sa a. Hiaite ziakin a leng Pathian tungah a thaktakin a kipahthu i gen ahi. Hebrute bung 9-na tang 27-na, mihing adinga khatvei sih seh ahi a, tua nung chianga thukhenna maituah dinga seh ahih bangin, mi tampite khelhnate lam hi. Lei a na kik nawn mateng na maitang a kho luangin an na ne ta ding. Lei apan lakkhiat leivui na hih manin leivui ah na kik nawn di, a chi hi. Toupa'n a thu siangthou i sim i tan chiat a ding hon vualzawl sak hen. Tuni Laisiangthou simna Hebrute ah, mihing a dinga khatvei sihseh Laisiangthou in a hon chih, Pathian in a mihingte'n i tuah ngeingei dinga ana gen leh a hon thupiak ahi a. Genesis bung 3 tang 18na i simna apat in a, khelhna ziakin a, khelhna om ma a, Adam toh Evi toh Pathian nitaklam tenga kithuah a, fellowship nuam taka zang a, khelhna himhim ahihkeileh noplouhna himhim omlou a nuam taka khosak lai un a, khelhna gul tungtawn in a a hong puk a, khelhna a hong tung a. Pathian in a gul leh numei a hamsiat khit in a, Adam direct takin a hamsiat kei a, hileleng i tenna leitungte a hon hamsiat sak a, huai tuh lingte, louling neite a hon omsak ding a chi a. Huai a khelhna a hong om ma a nuamsa taka om lai, kipak tak, haksatna himhim, lungkhamna himhim, bangbatna himhim omlou a a khosak lai un a, khelhna ziakin a nopsaknate a hon lakkhiat sak a, haksatna, lungkham, mangbatnate a hon na guan ahi. Huaiziakin a tuni a Nu Ching a natna thuak hi a hong om ding mah ahi. Hileh tuni taklam a ka lungmuanna mahmah, ka khamuanna mahmah ahihleh, sih khamuanna a neihna hon lungmuan sak a, kipahhuai ka sa a, Toupa min i phat ahi. Amah a khamuan a, amah a paina ding chiang a, keimah mah toh leng kam a ka gen khawm uh ahihmanin, amah lungmuang a, amah a paina ding chiang kei a dingin a hoih zaw hi, a chi a. Sawltak Paul in a salam thil takin a hiai thu a gen kei a. Khalam vai, khalam thu a a hon gen ahi a. Aman tuh paikhia henla, a hinna bei henla, si henla, Jesu Khrist kiangah tung leh, Jesu Khrist kiangah om leh, Pathian kiang om leh, leitung a haksatna tengteng, lungkham leh mangbatna tengteng thuak nawnlou a, tangtawn a nopsakna mun tung ding ahi chih a kitheih manin a ana gen a. Huaiziakin a unaute, tuni a Nu Ching sun ding a i paikhawm lai in a, i kikhamuanna hiai hileh uthuai i sa a. Hebrute a i sim bangin a, khatvei sih i tuah ding ahih lai in a, tuni in a nang leh ken leng bangchik ni chiangin a i tuak dia chih thei kei a, hileleng huai hun chiangin a i paina ding mun a louhna dingin a, sih khamuanna i neih i ngai a, Jesu Khrist Lal leh Hondampa dinga i san hi kiphamoh ding, huai hi a dan ahi. Hileleng Jesu Khrist neilou a, piangthak lou a, Jesu Khrist toh khalam a kituahna na neih kei leh, thukhenna tuh nang leh ken ut leh ut thu hilou a, i maituah teitei ding hi ding ahi. Bung 9na tang 28 ah, mi tampite khelhnate lamang dingin Khrist khatvei latin a kilan ta hi, a chi a. Mi tampite khelhna lamang dingin khatvei kilat a, a hong kilatna Jesu Khrist in amah gingta a, amah um mite, amah lal leh hondampa dinga sangte a dinga thukhenna i maituah louhna dinga lampi hon na bawlsak ahihmanin kipahhuaisa Toupa min, Toupa tungah kipahthu i gen ahi. Unaute, hiai kana lungmuanhuai, hiai kana khamuanhuai thu omlou ahi. Leitung in a hon pe thei kei a, zongzong lechin leng mulou ding i hi. Tua Hebrute bung 9-na tang 27-na, sihna a hon gen a, bangziak ahia i mihingte'n sihna i maituah teitei ngai a, i tuah teitei ngai a i chih leh, Genesis bung 3-na kipat in a, Pathian in a, a hon i tuah ding a, a hon na chiamsa, a na gensa ahih bangin a, Korinth khatna bung 15-na sawltak Paul in leng chiangtakin a na gen a. Tang 50-na, sanggamte aw, noute kiangah hiai ka gen ahi. Sa leh sisan in Pathian kumpi gam a luah thei kei hi. Tua mah bangin muatthei in muattheihlouhna a luah thei kei hi, a chi a. A chih leh Hebru bung 9-na i simna, mihing a dinga khatvei tuah ding sihna ahihleh, sihna bang hi a, chia i thuk lut a i ngaihtuah kik chiangin a sawltak Paul in a dawnna a hon na pia a. Korinth khatna bung 15-na huai tuh Nu Ching kha muatthei, sithei pumpi taksa nei ahi a. Hileleng thohnawnna ni a hong tun chiangin a muattheihlouhna a silh ta dia, sihtheih nawnlouhna silh ta ding ahi. Hiai tuh Lailai in a, Pathian kumpi gam i luah nang, Pathian kiang i tun nang ahih lai in a, tuni taklam in a hotdam tate adinga sihna kichi hi maingal huai a lithuai lou ahi. Mualpi ah numei naupang khat a om a, amah tuh blood cancer nei ahi a. A tungin a pianthakna a nei kei a, hileleng evangelist Lianding tungtawn in a, a houlimna uh leh a counselling na tungtawn in a, khalam pianthakna a hon nei a. Huchiin a pianthak khit in a, a kipak mahmah a. A bei dek nitak in a lupna tungah amah a lum a chi ua. A nu leh pa a sam a, amah a nui a, a khut khong a beng a, "Nunu, papa, na khut uh beng un, kei in pai ta ding ka hi. Kei Pathian kiang tung ta ding ka hi," chiin a, a nu leh pa a nuisak a, a khut a bengsak ahi. Unaute, hiai ka hon genna san ahihleh, thukhenna maituah lou dingte'n a sih ma un a paina ding uh a thei khin uh ahi. Nu Ching in leng ka mu kei na a, haksa hetlou in a hon paisan dingin ka gingta ahi. A paina ding chiang ahihman in a. Huaiziakin a unaute, tuni'n a nang huai sih khamuanna i chihchih, sih lungmuanna i chihchih, Jesu Khrist tungtawn in a na nei ta hia? Na neih nai kei a leh, Dena i Laisiangthou tangtelna a, i simna a, thukhenna na maituah ding ahi. Romte bung 14na, tang 11na in, lei khempeuh kiphuang ding a, khuk khempeuh khukdin ding chi ahi. Huaiziakin a thukhenna maituah ding, ei uh thu hilou a, Pathian in a Laisiangthou ah ana gen tangtung ding, huai tuh hihlouh theihlouh, zuihlouh theihlouh ahihmanin a, huaiziakin a hun i neih laite a manpha thei pen a zang dingin i kingen thakthak ahi. Mathai bung 7na, tang 23na, noute hon thei ngei keng, dan bei a gamta noute ka kiang apan pai mang un, ka chihsan ding. Jesu Khrist kampau ahi a. Mi tamtak Jesu Khrist kiang ah a hong pai ua, Toupa, na min in thu ka gen ve ua oi, dawite ka hawlkhe ve ua oi, an ka ngawl ve oi, thilpiak ka pe ve ua oi, thu ka gen ve ua oi, ahihkeileh ministry ahihkeileh na gam nasepna hiai ah tampi takin ka na kizang ve ua oi, chi a tamtakin a suanlam va bawl di un. Jesu'n a, noute hon thei ngei keng, dan bei a gamta noute ka kiang apan pai mang un, ka chihsan ding. Unaute, hiai bang dinmun i tan a, hiai bang dinmun a i din khak ding leh thukhenna i maituah ding, lau, kilauhsak, kiawlmoh i hihmanin a, huaiziakin a, a thak a thak leh a nawn a nawn in i gen ahi. Koi a pai mang ding a Jesu'n sawl ding, koi a paikhiat a om ding uh, Mathai bung 8, tang 12na in a, kah leh hagawina mun a chi ahi. Marka bung 8na in a chiang zaw in a gen a, huai ah tuh a than uh a sihlouhna ah, meikuang a mit ngei nawnlouhna ah. Unaute, thukhenna i maituah khak ding i lau a, thukhenna i maituah ding ahihleh hiai mun hong hi teitei ding ahi. Hiai bang teng i tuahlouhna dingin a, dena i tangtelna ah mi tampite khelhna lamang dingin a, Jesu khatvei a set det ding a hong kilan ahi. A khelhna lamang ding leh huai khatvei a a hong kilatna Nu Ching Ngaikhanching in a ana tang khin ta ahi. Tuni'n a pasal, a tate hitaleh, a tute hitaleh, a sanggamte, a insung mite'n leng, huai khelhna lamang ding a hong pai a, khatvei a na khelhna, i khelhna set det ding a a hong kilatna pen i sang ta hia, na sang ta hia, chi ahi kidotna. Pa Nang in a hon gen a, Lianliante unau in hon gen a, a pute'n a hon gen ua. Amah zaw, amah zaw, tawldam hita, tawldam hita, Pathian kiang tung ta ahi. Huai ah i lungmuang mahmah a, i khamuang mahmah a, hileleng, a pasal a tate a insung mite hitaleh, tuni a amah sun ding a hong paikhawmte tengteng, tawldam hita ahi, dam hita ahi, i chih lailai in a unaute, en huai khamuanna i nei hia? Ken huai khamuanna ka nei hia? Chih kidong mahmah in a, i na chian khak nai kei leleng huai toh kik leh uthuai sa hi. Mikhial tangtawn sihna mangthang ding lai, Jesu Khrist zeng a tangtawn hinna nei, hiai kan a lungmuanhuai, kipahhuai omlou ahi. A chih leh, sih khamuanna nei a, tangtawn hinna nei a, Jesu Khrist a hong pai chiang a thou nawn ding ahihleh, a dinmun, i dinmun, gingtute i dinmun bang hia i chih leh, Kilakna bung 20 tang 6na ah, thouhkikna masa a pang mi a nunnuam leh a siangthou ahi. Nu Ngaikhanching kha Jesu Khrist mi siangthoute la ding a a hong pai chiang a, a tanmun ding, a dinmun ding, nunnuam leh siangthou ahi. Bangziak a hiai a nunnuam leh siangthou kichi a? A ziak ahihleh sih nihna in ama tung a thuneihna nei nawnlou ding ahihmanin. Pathian leh Khrist siampite ahi zaw ding ua, Khrist toh kum 1000 sung vai a hawm ding uhi. Unaute, Jesu Khrist a hinna nei a, Jesu Khrist a khalam dinmun chiangte dinmun hiai ahi. Mi siangthou hi ding uh ahi. Huaiziakin a tuni a Nu Ching sun ding, sungkuante dahpih ding a i paikhawm lai in a, khalam dinmun bang a chi mah de aw. Ka tangtawn mun ding chiang nailou ka hi i kichih leh, Pathian buanna in a i nei ding, huai hi uthuai i sa ahi. Tu hi Pathian naih hun, Pathian zon hun ahi. I khovel dinmun na et uleh gen tam a ngai kei a. Kum 2 sung vingveng Covid i buaipih a. Tukum in a Omicron i buaipih a. Hun hong pai leh bang a hong suak nawn dia. I khovel in a sial lam, hoih lam manoh lou hial ahi. Hong se deuhdeuh ding, hong se deuhdeuh dingin a Toupa i kigin louh kal a i Toupa hong pai ding ahi. Huai ni chiangin bang na suak dia? Bang i suak dia? Korin nihna bung 6 tang 2na ah, hun kipahhuai ah ka hon ngaikhia a, hotdamna ni ah ka hon panpih. I Toupan huai ana chi ahi. Hun kipahhuai tu hun ahi a, hotdamna ni tu hun ahi. Hun i neih lai a Pathian zong ding, hun i neih lai a i khalam dinmun bawl lem dingin Toupan i tan chiat in a hon vualzawl sak hen. Conductor kiangah hun ka hon pe nawn ding. Khamuanna thuman phatak pastor apan in a khin ta a. Tun hall lamte hi a thu hi kiza nailou hi manin a, lapite'n a laute nun lam, la sak nai na mah hi na lai dia. Lai na sak phot lai di. Damlai lungkhamna lum mei zing, ka pel ding kahna gam, lei lungkham luan ki a hul dia. Calvary a hon kum Toupa, thangvan tawng kot a hong, sihsial bang va zuan in lau kha. Na tangtawn gam a lang, lei lungkham luan ki a hul dia. Siang vang khua nuam a. Sihna lui pial ka kan khit chiang. Pahna gam ngai kei ni. Leilung kham luan ki a hul dia. Na tangtawn ka malam. Leilung kham luan ki a hul dia. Halam te bang leng man ahi ta ua, tuna i la nunung, Nu Ching khakna program a la la hi ding in a, biakna late 148 i vek a ding in a, i na sa ding a, van inn paina lam cross ka tawn ngei ding hi chi hi. I na sa ding a, huai khit chiang in a, pastor in a, inntek a nutsiatte thumsakna leh hun khakna hon nei ding ahi, i vek a ding in a. Hiai la i na sa ding. Hongpi vak ka mu thei ngeilou hial di. Cross tawn a paina ka haih leh, van inn lampi cross ahi. Ka Toupa. A it mahmahte adingin Toupa nang hon vualzawlsak inla, nang a muanna mu a, nang a khamuanna a ngah theihna ding un ka genkhiakte uh nangman hehpihtak a hon vualzawlsak dingin na vualzawlna ngenin na kiangah ka hong thum hi. Koute ka kikhamuanna uh, ka kilungmuanna uh bangtan mah daihlou ahihmanin, nangmah mah in a Toupa a nutsiatte na van khamuanna in hon khamuansak in chi in, amaute adingin na kiangah ka hon thumsak ahi. Tuin a Toupa, YPA te makaihna in a hanmun ah program ka nei lai uh. Huai ah leng Toupa nang koute hon pi inla, buaina bangmah om hetlou a, kipak tak leh Toupa lungmuang taka a luangte ka koihkhiat theihna ding ua, ka hun om laite uh na khut ah hong kikemsak in, thupina, phatna leh pahtawina hon pia in. Tuni a ka hun zatna ua kimlou ka hihman ua, na deihlouh dan ka sep khak uh, ka gen khak uh leh ka bawl khak uh om a leh na zahngaihna hon ngenin, Hondampa Jesu Khrist minin na kiang ka hong thum hi. Amen. Bangchik chan a hon hon dia? Tu kar la lak lou go pa ma. Kar hon sum chu a. Chet chu ka gen thei nawn chu. Sum neih dan a zil hong ni zel dia. I ngaite a gen lungsim kidaih la toh limlak hi uthuai ei manin a. Limlak hi hichi leh khachi leh chih hi gen khosa kinei khalou in chin huai a kua hiam khat in kha unau nau khong hiam bang hiam khat a innkuan kuan khong a hon sam thei lemchang khat om leh chu. Bang khat maw. Lim la di na, hong kilem un lan. A lem dandan in i kilem dia. Inntekte'n hon pan ding ua. Inntekte banah, papite innkuan. Inntekte. Inntekte innkuan in hon pan di ua. Pa Tualzanangte innkuan. Huai zoh Manzasiam leh a innkuante. Inntekte na zoh leh Manzasiamte innkuan. Oh, ngaihtuah lou ahihleh i U Lalkhamzalalte. Oh, Manzasiamte non zom ding ua. Hei na U Lalkhamzalal papite. Papite, U Lalte na kiging un lan, Siamte na hon zou ua. U Lalkhamzalalte. U Lalte banah U Lian Suanliante innkuan. A lom in a i hih di U Lian Suanliante innkuan. A unau in a om thei tengteng. U Lian Suanliante na kiging un lan.